So, Ladies and Gentlemen, hei ass dann den éischte Clip vun Los Gasolinos. An zwar si mer haut ganz speziell hei, well mer nämlech mäin Atelier hei aweien. Ass endlech fäerdeg, vill dru geschafft. Jean-Marc, wéi fënns de et? Dat ass ganz heemlech, dat ass hell, dat ass ganz agreabel. Ech hunn immens Loscht direkt unzefänken mir eppes ze schrauwen hei. Ja, ma fir d'éischt mol eng Pizza. Ah jo. Musek. Ganz wichteg fir ze schrauwen. Absolut. Sou, a wat mir elo wëlle man, de Wanter steet virun der Dier, eis Maschinnen sti prett fir e bësse versuergt ze sinn. A mir wäerten an den nächste Wochen a Méint all Kéiers wa mer e bësse schrauwen. Dat dokumentéieren. Dat dokumentéieren, ganz modestement. Et ginn Leit, déi maachen dat sécher besser wéi mir, mee et geet drëm, fir einfach e bëssen ze weisen. An dann si mer natierlech frou iwwert all Kritik. Absolut. A wa mer iergendwou Problemer hunn, dann ass vläicht d'Community dobaussen, déi eis vläicht kann hëllefen. Dann ziele mer op Iech. Ziele mer op Iech. Hei ass elo déi éischt Saach, déi e bësse gestart gëtt. Hei ass meng Honda CB 250 vun 74, déi elo e bësse schéi gemaach gëtt. Jean-Marc, u wat schaffs du elo de Wanter? Majo, ganz intensiv u menger Honda NX 650 Dominator. Dat passt. Déi ech ganz, déi ech ganz ëmbauen an do huet mer dann, gëtt e bësse geschweesst, gëtt e bëssen Metall gediebelt, Motor zesummegesat. Dat wäert mer dann och dokumentéieren. Also, ech géing soen, la inauguración es una réussita. Es una réussita. Prost. Prost. A bis geschwënn, ne? Bis geschwënn.